Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah dari Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala min jami' awliya'illah wa asbiya'illah Suzannilu min sahbihi hadis salawat Sultan Mahmud al-Qarnawi wa sulihi wa furu'ihi wa man intasaba sanadi ilaih Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi rahmatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi'adadi fadlillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammadin bi'adadi khalqillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi'adadi ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammadin bi'adadi kalimatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Sayyidina Muhammadin bi'adadi karamillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina ali sayyidina Muhammadin bi'adadi hurufi kalamillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi'adadi qatril amtar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi waraqil ashjar. Allah salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ramlil ghifar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadil hububi was-thimar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ma adlama alayhi al-laylu ashraqa alayhi an-nahar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi'adadi man shalla alayhi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammadin bi'adadi man lam yusalli alayhi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammadin bi'adadi anfasil khalaiq. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina
صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء بالدنيا والآخرة وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأراضي برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سؤال مأمول إلى حضرة الشفينا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وعلى من وبسربنا الصالح وعلى من وبشيخنا خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب الشيخ العالم علامة مفتي جمال الدين بن علامة الشيخ محمد عرشان بن عبد الله البنجري وصولهم وبروهم وإلى أرواح والدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم شكر الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه بالدارين آمين. Faslun, ini suatu fasal, pelajaran pada menyatakan kaifiat sembahyang, cara mengerja sembahyang dan rukunnya, rukun sembahyang dan segala sunnatnya di dalam sembahyang.
Salah satu daripada rukun Islam ialah mendirikan sembahyang. Bagi kita orang yang beriman, percaya adanya Allah, percaya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membawa risalah kenabiannya yang disampaikan oleh Nabi itu dari Allah. Bahwa bagi kita umat Islam, kalau ingin sempurna daripada keimanan kita dan sempurna kita beragama, yaitu agama Islam. Nah, kayak apa caranya supaya agama kita ini sempurna? Yaitu dengan kita menjalankan atau mendirikan daripada sembahyang fardu 5 waktu dalam seharian semalaman 17 rakaat. Apabila kita meninggalkan sembahyang, maka kita dinyatakan kafir. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam satu hadis Nabi, man tarakas sholata muta'ammidan faqad kafara jiharan. Barang siapa yang Nabi meninggalkan sembahyang 5 waktu bersengaja meninggalkan, faqad kafara jiharan, maka orang itu kafirnya nyata. Nah, jadi orang yang meninggalkan sembahyang ini sebenarnya di dalam hadis Nabi itu tegaslah disampaikan faqad kafara jiharan, kafirnya itu jadi Nabi nyata. Karena orang yang meninggalkan sembahyang, orang itu dengan bersengaja inya meninggalkan ketaatan, meninggalkan penyembahan yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian ulama khilafiyah berbeda pendapat tentang masalah kafir orang meninggalkan sembahyang. Kalau orang meninggalkan sembahyang itu karena meniadakan, mengaramputakan daripada wajibnya menggawi, madahakan misalnya sembahyang 5 waktu itu kada wajib jinya, nah maka orang itu kafir. Nah, kafirnya nyata. Nah, jadi hati-hati kita, kalaunya kita kada hendak sembahyang, cukup badanai aja, jangan macam-macam bentuk. Kenapa jurang kada sembahyang, mengalihinya sembahyang itu. Nah, itu hati-hati itu. Nah, bisa meniadakan wajibnya kita. Atau misalnya kenapa jurang gadi kada sembahyang, nya kada wajib juga bapak sembahyang. Nah, maka orang itu kafir.
Maka bilanya orang itu kafir, haram orang itu dikuburkan di alqah orang Islam. Memandiinya pun kada boleh juga. Memandii kada boleh. Imbah itu dikapan kada boleh. Disembahyangkan haram juga, dikuburkan haram juga. Bapang dia apa ya? Dikacamatai ya. Dibajui, pakai selawar, pakai jas. Aduh, saya pakai kapan tuh? Kenapa? Karena agamanya itu lepas sudah, kafir. Nah, jadi beratlah sembahyang nih. Nah, kemudian yang kedua, kalau orang itu meninggalkan sembahyang karena malas, koler. Nah, apa juga nggak sembahyang? Koler aja. Awak tasawuf. Mana kada berduit? Nah, misalnya. Nyebelnya berduit nih semangat ya kalau. Makanya jar Nabi kadal bakru ayyakuna kufran. Kesusahan, kesulitan itu yang paling rentan dekat kepada kekufuran. Hati-hati kita. Kufur apa? Kufur nikmat nang nyata dulu. Nah, jadi orang yang meninggalkan sembahyang sebabnya apa? Karena inya malas, koler aja. Awak sehat aja. Awak sehatnya cuma kadang nak sembahyang koler itu bang alasannya sudah. Nah, kadang nak menggawi. Nah, maka orang tuh kufur lah, kafir namanya. Kufur lah, kufur. Kufur apa? Kufur nikmat. Nah, jadi banyak ulama-ulama kita lah, ulama hadis khususnya itu hilafiyah masalah itu. Amun nang tegas tuh ya itu tadi bilanya kada sembahyang kafir. Nah, jadi terserah kita aja lah gitu. Nah, ujar Rasulullah, sembahyang nih misalnya kita nilah uyuh. Makanya kita beribadah ini tanda orang yang dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu tandanya ya Imam Ghazali, yaitu inya hilang kadada rasa nikmat, rasa lezat, rasa nyaman beribadah itu. Nah, nah di dalam hadis Nabi, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ini ya Nabi laksana penjara bagi orang beriman, wa jannatul kafir, dan dunia ini adalah surganya, artinya tempat benyaman-nyaman, benikmat-nikmat, belezat-lezat bagi siapa? Wa jannatul kafir, yaitu bagi orang kafir. Bagi kita orang beriman, ada kita ini lah, ada rambu-rambu kita hidup ini, ada undang-undang Tuhan, ada aturan, ada taklif lawan kita, ada bebas kita, ada wajib, ada haram. Nah, jadi kada kawa kita sembarangan. Nang wajib mesti kita gawi, nang wajib mesti kita laksanakan dengan hati nang tulus, dengan hati nang ridho. Jadi segala suruhan-suruhan Allah, perintah Allah itu kita mesti ridho, kita terima. Sampai Ramadan puasa kita terima.
bukti kita menerima, bukti kita ridho. Nah, kita gawi sampai waktu sembahyang. Ada ulun siang tadi bepandiran lawan bini ulun. Bini ulun ada mendengar gitu nah. Dasar langsung mendengar orang ini bepandir. Napa? Ulun jar belainya ada masalah, pikiran pina mau, ulun kada sembahyang. Nah, ada gitu deh. Hanya siang tadi ulun bepandiran kan bini ulun. Nya bini ulun bagesah. Astagfirullahaladzim. Jadi disahuti oleh ipar ulun yang bertiga. Jadi ipar ulun, kita nang dalam keadaan masalah, kita dalam keadaan kacau, pikiran kada nyaman dan sebagainya. Di situ kita menghadap Tuhan, Bapa menggawi perintahnya. Ada kawan ulun jan, kada masuk ulun. Jadi kada sembahyang. Jadi munnya kada tenangnya 5 waktu, kada tenang, kada sembahyang 5 waktunya. Kan ada manusia itu. Padahal kita ini sebenarnya kita inilah kalau ulah Allah itu menyuruh kita ini sembahyang sampai waktu gawi. Urusan terima kada tuh urusan Allah. Nang kayak apakah kita ini modelnya sembahyang? Nah itu Allah Ta'ala tahu aja. Iya kalau belum kita nih berangkat takbir ini belum nah Allah Ta'ala tuh tahu sudah kisah kita sembahyang kita ini. Paribahasanya tuh pas kita takbir nah Allahu Akbar kan ya kalau gitu Tuhan. Aku tahu ya sudah ini. Nah, tapi nang dipandang Allah Ta'ala tuh apa nah? Karidoan kita. Bukti ulang ridho, itulah buahnya orang itu bujur jadi hamba. Jadi kita orang beriman, orang Islam umat Rasulullah ini bilanya mau sembahyang, bilanya mau sujud lah, itu hamba loh. Jadi mudah-mudahan kita inilah Nabi Ibrahim aja berdoa kan, Rabbi ja'alni muqimas sholat. Ya Allah jadikan ulun orang yang mendirikan sholat. Wa min dzurriyyati, dzurriyyat keturunan ulun, bukan hanya sidin, dzurriyyat keturunan sidin mintu juga. Nah, ada gampangan ini biar. Nah, jadi sembahyang ini kita gawi lah, kita kerjakan. Nah kemudian kita sembahyang ini diatur dalam agama kita. Sembahyang nih, cara kita sembahyang, kita beribadah nih diatur caranya supaya apa? Supaya ibadah sembahyang kita ini bagus. Supaya sembahyang kita ini bujur. Bilanya bujur, harapan itu apa? Mudahan sah sembahyang kita. Nah caranya kayak apa? Caranya belajar. Nah kita membaca lah, itu sekilas saja itu. Kaifiat sembahyang, ya kah, dan rukunnya, rukun sembahyang. Nah dalam sembahyang ini rukunnya ini yang penting kena. Rukunnya berapa? 13. Nang 13 ini dibagi 3. Ada ngarannya rukun qalbi, ada rukun rukun qauli, ada rukun fi'li. Nah jadi 3. Jadi 13 itu dibagi 3. Rukun qalbi 1, ya kan? Niat. Jadi rukun qalbi ini kada boleh lah
ditukar, dihurufakan. Nah, rukun qalbi diulah jadi rukun qauli, kada boleh. Artinya apa? Rukun qalbi itu niat, kada boleh niat itu di luar. Sahajaku sembahyang fardu zuhur, nah itu kada sah, itu pasti di dalam niat itu. Apabila mandak niat, nah di sini kita dilajari kita nak niat. Nah kemudian ada ngarannya rukun qauli. Rukun qauli itu 5. Nah, pertama takbiratul ihram, nang kedua Fatihah, nang ketiga tasyahud akhir apa? Nang ketiga apa? Pertama takbiratul ihram, nang kedua Fatihah, nang ketiga apa? Tasyahud akhir. Imbah itu salawat, imbah itu salam. Nah jadi 5. Nah rukun qauli ini kada boleh dijadikan jadi rukun qalbi. Rukun qalbi ini kan di hati. Jadi kada boleh rukun qauli ini, rukun qauli itu nang dibaca, nang disuarakan, telinga mendengar, selamat telinga itu waras, telinga itu sehat, kada tuli, kada ada yang mengganggu pendengaran kita. Nah jadi nang 5 ini mesti telinga kita mendengar, kada boleh kada bersuara. Bilanya kita kada bersuara, bersengaja nih, maka sembahyang kita kada sah. Nah di sini dijelaskan kena. Nah, ketahui olehmu hai talib, wahai para penuntut ilmu, wahai para penuntut akhirat, bahwasanya kaifiat atau cara sembahyang itu apabila selesai daripada bang sudah dan iqamat, maka sunat mengata atau membaca lafaz niat dengan lidahnya. Nah jadi kita ini mazhab Imam Syafi'i sunat talaffuz niat, jadi membaca lafaz niat. Napa lafaz niat itu? Ba'usolli. Maka jika sembahyang zuhur, ini contoh di sini, maka jika sembahyang zuhur demikianlah lafaz niatnya, usolli fardhu zuhri 4 raka'atin adaan lillahi ta'ala. Artinya aku sembahyangkan fardu zuhur 4 rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Nah itu ngarannya talaffuz niat, lafaz niat. Nah, makanya kalau kita berjamaah, imam itu sunat benyaring, ya kalau nah supaya mengatakan lawan jamaah. Ujari imam usolli fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal kiblati adaan imaman lillahi ta'ala. Nah, itu sunat, dapat pahala sunat narada. Dan jika sembahyang itu kodoan, maka disebut akan ganti adaan itu kodoan. Nah jadi misalnya kita mengqadha zuhur, usalli fardhu zuhri 4 raka'atin qadaan lillahi ta'ala. Jadi adaan itu khusus nang apa? Pada waktunya, ya kan? Nah, kada mengqadha tunai. Nah, kalau nya qadaan, ya kan? Adaan itu diganti qadaan. Dan jika imam maka ditambahi setelah lafaz adaan itu imaman.
Dan jika makmum maka ditambahi setelah lafaz adaan itu makmuman. Demikianlah dikiaskan pada sembahyang maghrib dan isya dan subuh dan asar. Nah itu. Jadi usalli, ya kan? Jujur kita usalli, ya kan? Fardhu zuhri arba'a raka'atin, ya kan? Nya di dalam mana tuh sunat dibuatilah arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati, menghadap kiblat, sunat dibuati. Kemudian adaan sunat dibuati. Kemudian makmuman, ya kan, jadi makmum. Kalau jadi imam, imaman lillahi ta'ala. Nah cuman kalau sembahyang Jumat lah, kalau sembahyang Jumat itu wajib kita niatnya nang jadi makmum, makmuman, nang jadi imam, imaman. Munnya kada sah sembahyang Jumatnya. Hati-hati biar. Kenapa? Karena sembahyang Jumat itu wajib berjamaah, Nah, dan bilanya sembahyang Jumat kada berbuat adaan, makruh. Kenapa? Karena kalau sembahyang yang wajib biasalah itu sunat dibuati adaan itu. Tapi kalau sembahyang Jumat makruh kita membuati adaan itu. Adaan itu artinya apa? Tunai. Setiap ada adaan itu ada qodoan. Nah sedangkan sembahyang Jumat itu kan ada qodoannya. Kalau misalnya kan ada sempat sembahyang Jumat aku nak mengkodo ya, itu kan ada mengkodo Jumat itu. Nang ada itu bilenya umpama ujur kadang kalau sembahyang Jumat wajib sembahyang zuhur. Berapa rakaat? 4 rakaat. Nah jadi nyatakan kalau Jumat itu usolli fardul Jum'ati atau Jumu'ati. Nah, kalau hendak dapat pahala teganal usolli fardul Jumu'ati. Jumu'ati lain, Jum'ati lain. Bujur aja bang, Jum'ati itu juga cuma tahalus balasannya. Kenapa jadi beda? Karena Jumu'ati itu jamak litakzim. Litakzim, Jumu'ati itu litakzim, membesarkan lawan hari Jumat. Nah, jadi usallinya tuh pian usalli fardul Jumu'ati. Ini orang bila hari Jumat tuh nah sebenarnya anna yaumal Jumu'ati. Nah itu sebenarnya anna yaumal Jumu'ati sayyidul ayyami wa idul muslimin. Jadi Jumu'ati, nah didomahkan. Jadi usalli fardul Jumu'ati raka'ataini mustaqbilal kiblati makmuman. Nah itu pian lah kalau makmum kita nih. Kalau jadi imam bang usalli fardul Jumu'ati raka'ataini mustaqbilal kiblati imaman. Nah, lillahi ta'ala. Jangan dibuati adaannya, jangan. Kalau ini bisa dibuatin lah musalli fardul Jumu'ati raka'atain mustaqbil qiblah adaan makmuman lillahi ta'ala. Nah jangan makruh. Dan berniat jadi makmum lah, ingatakan nih berniat jadi makmum wajib. Nah nang jadi imam bang imaman. Menyakada kada sah kena. Kenapa? Karena
sembahyang Jumat itu wajib berjamaah. Kada ada orang sembahyang Jumat tuh sarungan jamaah. Dan kita sekadar mau ulang hari Jumat itu, kalau misalnya kan kita nih kesibukan, entah telat waktu apa lain sebagainya, lalu kita terlambat sampai ke rumah, orang khotbah sudah. Kita sampai di rumah, hanya sampai di rumah nih, hancap pakai baju, berwudu lain sebagainya, sawat aja orang khotbah, apalagi hanya aja alhamdulillah, sawat aja pakai baju atau WC dulu lain sebagainya, berwudu, hancap betapih berbaju, atau misalnya kada sempat betapih berselawar aja berbaju, ganti baju, sudah ke masjid. Jangan dengar orang khotbah dia jangan bisa ginjar. Itu jangan. Berdosa besar kita. Sawat aja. Nah, misalnya pian hancap sudah, misalnya kada sawat juga nih, orang sudah apa kadana? Sudah sembahyangan. Fatihah sudah, pian hanya turun pada rumah. Fatihah sini, itu baca sabihih surang. Pas pian sampai di sini belum tentong lagi sabihih itu, sawat masih. Allah Akbar, barang aja di bawah pisang itu kan loh, baik. Misalnya lah, Allahu Akbar. Sawat pian, Allahu Akbar rukuk imamna. Ya kalau, nah dapat pian. Nah, dapat. Ya Allah, sampat umpat rokok, nah tumakninah, Allahu Akbar. Nah, dapat sedekah. Nah, selamat mulai nih. Bang misalnya jarak sarakaat orang sudah, pian datang sedekah orang sudah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedekah kulihan kan? Ya Allah, sedekah kulihan. Allahu Akbar. Sawat sedekah kulihan. Nah, sedekah kulihan. Imbah orang salam pian berdiri. Nambah berapa? Sedekah nambah. Jangan salam juga. Jangan yang serakaat lagi kurang. Ini ngalih jangan nih punya kada tahu. Ya Allah, kada tahu. Timbul salam juga. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi jakawan serakaat lagi situ jan. Nah, amunnya ada orang memadahi kayak itu serakaat lagi langsung berdiri lagi. Boleh aja lah, boleh aja, sudah salam tuh langsung berdiri lagi. Bau salih bahasa ada, langsung aja, langsung berdiri, langsung baca Fatihah, baca surah, ya Allah lah. Nah itu kalaunya sawat, nah sarakaat. Sawat apa? Ini sembahyang Jumat ini baik 1 rakaat aja di rukuk, tuh namanya sawat kita. Di rukuk sawat lawan imam, atau misalnya pian datang pas rukuk cuma tumakninah lah, artinya sawat toh. Kada sawat imam berdiri hanyar pian rukuk, nah itu kada sawat itu. Jadi batasannya itu bilanya sawat rukuk, imam sarakaat, pian kulihan sarakaat, nambah sarakaat aja. Nah, kemudian pertanyaannya, kalau pian misalnya datang di sini, orang sudah sami Allahu liman hamidah, rakaat kedua sudah, teguring, kasihan, keuyuhan, mencapai sudah, ada sawat juga, ada sawat lagi nih, sami Allahu liman hamidah sudah. Mana kayak apa? Umpat ya, Allahu Akbar, takbir lo, berniat apa? Sembahyang Jumat.
sahajaku sembahyang Jumat 2 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala. Nah, 4 ayat juga imam sujud. Nah, imam salam, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Berdiri pian Allahu Akbar. Berapa rakaat? 4 rakaat. Nah, jangan 2. Nih, ini pulang nih ngalih nih. Nih ada tahu apa? Nyaman lah, ada bedadangan, ada tahu. Maka mengaras. Nah, ini ngalih nih. Ini mengaras ini ngalih nih. Bilang berdiri lagi, itu kan syukur aku sudah ya. Ini ngalih ini. Nah, masih asik aja ya kalau yang timang aras dibanding orang bujur tuh kalau nah nyatakan tuh. Jadi bahasanya dalam kitab Tanwirul Qulub, niatnya Jumat, gawinya Zuhur. 4 rakaat. Nah, menang kayak ini bah, masya Allah, alim ini. Apa arti alim? Alim itu kan mesti nang baju-baju bah nang bebulang gana, tasbih gana itu kan tanto itu. Cukup alim itu arti alim itu tahu. Kenapa jadi tahu? Nya belajar. Kan nyaman gitu. Nah, jadi 4 rakaat pian. Nah, gawi Zuhur 4 rakaat. Nya banyak pian lah bahari, ini bahari bang lah. Nah, bahari. Banyak orang tuh nang masbuk tuh lah. Masbuk tuh nyata-nyata kan kurang sarakaan. Ya tuh imam salam itu salam juga sih. Maka ngalih ditagur nih orang tua. Nah, maka sahutannya pas aku mulai bahari kayak itu sudah aja. Ngalihnya. Nah, kayak itu tuh lah. Beng Jumat. Jadi orang meninggalkan Jumat tuh tanpa ujur itulah itu berdosa besar. Nah, jadi niatnya tadi ngatakanlah beng Jumat ini ngatakan mana nek pian berniat jadi makmum wajib toh nang jadi imam bang. Nah, berniat jadi imam karena sembahyang Jumat itu berjamaah wajib. Dan jika ada sembahyang itu fardu asar, demikianlah lepas niatnya usalli fardal asri 4 rakaatin adaan lillahi ta'ala. Ini sembahyang serongan nih lah. Artinya aku sembahyangkan fardu asar 4 rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Dan jika ada sembahyang itu fardu maghrib, demikianlah lepas niatnya usalli fardal maghribi 3 rakaatin adaan lillahi ta'ala. Kalaunya jadi makmum adaan makmuman lillahi ta'ala. Kalau jadi imam adaan imaman lillahi ta'ala. Nah, jadi sahajaku aku sembahyangkan fardu maghrib 3 rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Nah, kemudian kalau pian kepanjangan nih nang sahajaku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat, ya kah? Tunai karena Allah Ta'ala. Kepanjangan. Lalu pian hendak mengambil nang ringkas nang wajibnya aja. Nah, nang wajibnya berapa penting? 3 aja. Usalli fardal maghribi. Nah, 3 itu aja. Usalli qasar
fardu ta'arud, ya kan? Kemudian maghribnya ta'yin. Jadi 3 itu lengkap sudah. Usalli fardal maghribi. Jadi pian misalnya takbir lah Allah, jadi dalam hati pian lah walau mulai takbir nih Allah, mulai alif Allah sampai roh akbar. Di situ mah andak niat tuh nah. Artinya sahajaku sembahyang fardu maghrib sudah Allah dalam hati sahajaku sembahyang fardu maghrib bar. Anda pijak lah. Misalnya itu kepanjangan Allah sahajaku sembahyang maghrib 3 rakaat menghadap kiblat mengikut imam tunai karena Allah. Kepanjangan. Kepanjangan. Misalnya kepanjangan. Ambil 3 tadi aja. Usalli fardal maghribi. Walaupun pian baca juga lepas niatnya tadi sunat sudah. Tapi nang pian ambil niatnya aja 3 itu aja. Sahajaku sembahyang fardu maghrib. Allahu akbar. Anda pajak lo? Sahajaku sembahyang fardu maghrib. Nah kemudian boleh pian imbah nang sudah tangan di sini, nah boleh pian menyambung niat tadi 3 rakaat menghadap kiblat mengikut imam tunai karena Allah Ta'ala. Nah boleh itu. Kalau nang tadi misalnya kepanjangan mulai panjang mana Allah saja pun makin kada tuntung aja gini Allah. Misalnya tadi lah, apalagi was-was Allah astagfirullahaladzim Allah astagfirullahaladzim astagfirullah. Nah makanya kita ini supaya jangan was-was, napa dilajari Nabi sunat membaca qul a'udzu birabbin nas. Nah kemudian imbah itu hanya berlindung Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun, supaya jangan diganggu setan. Ya ada iblisnya kan mengganggu kita sembahyang nih, jadi was-was ya kada sama kayak orang bodoh itu punya was-was dia juga nah beudak banyu aja nah di keran buang banyu aja nah kada pas taruh sahajaku kada yakin ya kada. Nah itu was-wasnya karena lah. Jadi itu aja yang penting itulah qasad ta'arud ta'yin. Nah, qasad itu usalli, ta'arud itu fardu, ta'yin itu sembahyangnya. Sembahyang apa? Ta'yin itu menyatakan sembahyang apa digawe nya johor usalli fardhu juhri usalli fardhu subhi subuh. Jadi handap aja niat tuh padanya handap aja nah Allahu akbar. Kalau misalnya kepanjangan, nah tapi hati ini kan khotar hati ini kan cepat, ya lah. Allahu akbar. Nah sudah. Dan jika ada sembahyang itu fardu isya, nah kita sembahyang isya nih. Nah, demikianlah lapas niatnya, artinya sunat membacanya nih. Usalli fardul isya'i arba'a rakaatin adaan lillahi ta'ala. Ini di kitab ini kan sini aja. Menang panjang itu kan usalli fardul isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati ya kah? Adaan makmuman atau imaman lillahi ta'ala. Aku sembahyangkan fardu isya 4 rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Dan jika ada sembahyang itu fardu subuh, demikianlah lapas niatnya usalli fardhu subhi raka'ataini
adaan lillahi ta'ala, artinya aku sembahyangkan fardu subuh 2 rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Maka fardu, ya kan, takbiratul ihram seperti muqaranahkan dia mula-mula daripada alif Allah hingga ro akbar. Nah, jadi takbiratul ihram di situ memuqaranahkan niat. Jadi mulai alif Allah tuh nah, sampai ro akbar. Jadi jangan sampai habis bar itu kada habis niat kita itu, jangan kada stop kita. Jadi niat itu batasannya adalah mulai alif Allah sampai ro akbar. Allahu akbar. Munyak ada kawa mulai alif Allahnya ini lah Allahu pertengahannya atau di akhir barnya, khusus nang 3 nih lah, jangan sampai nih kalau yang misalkan sudah Allahu akbar sahaja aku sembahyang batu maghrib, nah itu kan sah nah. Jadi niat nang 3 nang tadi nah sahajaku sembahyang padu johor tadi umpama itulah, itu di dalam mulai alif Allah sampai ro akbar. Nah. Fardu itulah, nah wajib tadi. Dan sunat mengangkatkan kedua tangan menghadap kiblat dengan terbuka kedua tapak tangannya pada ketika takbiratul ihram serta menjarangkan segala anak jari pertengahan jarang. Nah, jadi kita takbiratul ihram ini Allahu akbarnya itu wajiblah karena itu rukun qauli. Jadi Allahu akbarnya Allahu akbar, mau ucapkan Allahu akbar itu wajib fardu karenanya rukun. Jadi kada boleh kita nih sembahyang langsung angkat tangan aja nah. Kada ada Allahu akbar itu diucapkan, itu kada sah sembahyangnya. Nah, kita kan tak. Jadi mesti Allahu akbar. Dan didengar. Nah, kada boleh kada kedengaran. Bakal remote aja misalnya. Nah, itu jangan gitu. Jadi harus disuarakan. Kenapa disuarakan? Karena inya rukun qauli nang dibaca. Nah, takbiratul ihramnya mengucap Allahu akbarnya wajib, mengangkat tangannya sunat. Cuman kita mayoritas Imam Syafi'i makruh bilanya kada mengangkat tangan. Nah, ini kita nih mazhab Imam Syafi'i ini menggawe sembahyang itu ada aturan, ada adab, ada tata krama. Nah, orang sembahyang dan jari-jari kita ini jangan rapat, jangan jarang benar. Maka ini sembahyang, nah, atau kayak ini jangan juga. Nah, ibu jari ini berpintangan nih, bonel bebinian, dikira-kira aja lah. Nah, berpintangan. Nah, ini menghadap kiblat telapak tangan nih, jangan kayak ini. Nah, kemudian jari-jari kita ini di apa sedikit, dikolongkan sedikit. Nah, dikolongkan sedikit. Nah, kayak ini, dikolongkan sedikit ujungannya. Nah.
lah. Nah, ujung jari ini berpintangan lawan ujung telinga. Ini di atas nih jari ini nih. Kalau ibu jarinya ini berpintangan ini. Nah, angkatnya bang sejajar bahu. Nah, sejajar bahu. Ini bahu. Lah. Nah, berarti jangan kayak ini. Kayak ini. Lalakian terbuka katiak. Nang bereksona kah ada kah? Tetap nih dibuka nih. Kalau bebinian rapat. Nang bereksona kah ada kah? Kalau aku bereksona aja aja. Lalu buka itu ada. Bebinian tuh rapat. Bebinian ini rapat ini waktu takbir, waktu ruku, waktu sujud. Nah, tangan. Jadi binian tuh 3 tempat nih lah, nang rapat tangannya nah. Waktu takbir, waktu ruku, tangan bebinian tuh ruku itu ini banu lawan lambung. Kalau lalakian nih kan terbuka. Kalau lalakian nih kan buka rokok. Nah, kalau bebinian ini bebinian kayak ini. Tangannya nih nah karena lambung. Jangan kayak ini bebinian makroh. Ini lalakian. Boy. Jadi takbirnya lalakian kayak ini, bebinian kayak ini. Nah, rapat ketiaknya nah rapat. Nah, ya Allah. Tangannya ini bang, nah tangannya ini sama lalakian bebinian. Jangan ranggang benar, jangan rapat benar, sedang. Nah, ada celah. Nah, mangkat takbirnya mulai mana? Nang abdolnya, nang bagusnya, nang ganal pahalanya mulai bawah. Allahu Akbar. Hayar anda. Ini ganal balasannya. Lah, mandak tangannya mana? Di bawah dada, di atas pusat. Nah, kita dilajari deh. Nah, jadi tangan ini lah, nih piannya sudah kita mau ulang-ulang aja nih. Nah, tangan ini lah, tangan nih, nang 3 ini mengacak. Nah, mengacak nang di mana? Nang dikacak itu nang koknya ini nah, nang ini ya nang dikacak. Nah, ini dikacak. Nah, 3 ini mengacak. Nah, 2 ini kayak ini. Di bawah dada, di atas pusat. Nah, tangan ini mengiwang sedikit, tangan kita ini mengiwang sedikit. Nah, banyak karena kayak ini. Nah, ada juga di dalam kitab itu ada kayak ini, bakacak kayak ini. Jadi bilanya pian melihat orang lah takbir Allahu Akbar. Ini mengacak karena bujur aja lah kayak ini. Bujur aja. Nah, cuman bagusnya kayak ini nah. Nah, batis dikira-kira nah sejengkal. Batis nih, batis ini sejengkal dikira-kira. Jangan ranggang benar. Ini terlalu nih lah. Lawan mereka sembahyang tuh jangan menghargai batis surah. Anu pun kita aja diurusi. Nah,
Makanya rapatkan sop kalau, nah rapatkan dan luruskan sop, ya kalau, nah, jadi batis nih, posisi batis lah. Ini ulun belajar juga nih, ulun belajar pian belajar. Nah kita ini belajaran lah, ulun kada menggurui pian. Jadi batis kita tuh sembahyang, nah kayak ini nah. Jari-jari batis ini menghadap kiblat selama batis itu normal lah. Nah, nya ada juga batis orang nang pehol ya kada tak itu. Ini kada kau digubung juragan ini. Nah, ini nang batis kita nang waras nih. Nah, menyatakan nih kurang lebih sejengkal. Nah, sejengkal itu kan ya sekilan lah. Nah, sedang aja nih. Batisnya bang, batisnya diiti ya. Nah, menghadap kiblat batis. Jangan sembahyang itu bareng aja. Mbak berdiri ya. Nang kanan ini tak kasih nih, nang kiri tak kasih nih. Nah, ada juga nang maju sebuting ada juga. Nah, ya kalau, nah ini penting banget nih penek batis. Jadi ada sebagian ulama mengatakan tulah hendak mengetahui orang tuh alim kepikih itu kada, artinya belajar gak kada kepikih itu sembahyang itu lihati batisnya, tapi jangan mengitihi batis ulang lah, itihi kita aja. Kalau ini mau mengitihi batis ulang, nah ini kada pikih ini ya, itu jangan juga lah, ini kesan kita aja, itihi batis kita aja kayak apa. Nah belinya kayak ini, alhamdulillah. Nah takbir ini matanya kemana? Matanya ke pesapan. Nah, Allahu Akbar. Barangnya habisnya di sinilah. Allahu Akbar. Nah jadi kita ini sembahyang itu sunat mangkat tangan tuh 4 kali. Pertama takbiratul ihram, nang kedua hendak rukuk Allahu Akbar, nang ketiga sami Allahu liman hamidah. Ini sama lah posisinya, sama nang kayak takbiratul ihram Allahu Akbar, takbiratul ihram. Imbah itu kita hendak rukuk, tangannya kayak ini juga. Nang kayak takbiratul ihram, nang kayak itu juga kita hendak rukuk, nang kayak itu juga kita iktidal. Nah, kemudian langsung rutinnya ketika kita bangkit sesudah tahiyat awal. Ini misalnya kita tahiyat awal. Nah, artinya 2 rakaat kita nih tahiyat awal. Nah, lalu kita berdiri Allahu Akbar. Nah, 4 kali itu aja angkat tangan. Nah, maksudnya nang rakaat ketiga kena kada mangkat lagi tangan. Ya, itu kan. Nah, jadi ngatakan kita nih, nah rukuk Allahu Akbar. Nah, rukuk Sami Allahu liman hamidah. Jadi habisnya sini nek. Nah, Sami Allahu liman hamidah. Nah, jadi enggak di sini juga kan? Nyatakannya benar. Lah, kita ini hendak sempurna lah, hendak sempurna, dijauhin nang sunat-sunatnya. Sami Allahu liman hamidah. Jangan nek maaflun lah. Sami Allahu liman hamidah. Gan sini aja nah. Ditinggiin sedikit. Nah. Sami Allahu liman hamidah. Nah, sempurna toh. Hamidahnya di sini hanyar turun, hanyar membaca apa?
Rabbana lakal hamdu. Itu sakurang-kurangnya tuh. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Jadi membaca nang Rabbana lakal hamdu itu tuntungakan tangan dulu. Sami'allahu liman hamidah. Iktidal ini lah, sami'allahu liman hamidah ini wajib tumakninah. Hati-hati kita nih. Sami'allahu liman hamidah. Berapa kali gerak nih? Nah, ini batal sembahyang kita. Hati-hati kita. Jadi begana lah. Nah, Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nah, jemaah yang dirahmati Allah, mungkin situ dulu lah. Nah, seandainya ulun minta itu, karena kita sambung ulang. Nah, penting kita lah. Nah, sembahyang nih. Mudahan kita dibantu, ditolong oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, mudahan kita sembahyang nih kawa anak bujur, tak sempurna. Amin ya Rabbal Alamin. Entahlah untuk itu. Allah majmain. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya kan Allah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Maulana shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa. بلغ قاصدنا واغفر لنا ومضى وسع الكرم يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.